Ơ tơmai tơyŏng kiăng khăp. Jing hrơi anai, hrơi dua, bơyan kơhmal 40 hrơi anai. Tơlơi mơak klă pơmă brơi tui ơi Matthêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai, tăp mơ̆ng hrŏm. Lơ̆m anŭn, Yêsu Khua laĭ kơ ƀing ană plơi pla hăng kơ abih ƀing juăt tui Ñu anai: Ƀing nai hăng ƀing čơlah dŏ ƀơi grê Môsê. Yua anŭn ƀing gih ngă tui hăng djă bĕ dŭm tơlơi ñu laĭ kơ ƀing gih, samơ̆ anăm ngă tui ôh dŭm bruă ñu ngă. Yua kơ ñu pơhiăp samơ̆ ñu ƀu ngă ôh. Kơ ñu čăp čơnăp kơtraŏ bơnăm glăm hăng dưm ƀơi bra arăng. Samơ̆ kơ ñu pô ƀĕ čơđeng ƀu kiăng tĕk djơ̆ hlơi. Djŏp bruă kơ ñu ngă, ñu ngă kiăng kơ arăng ƀuh. Yua anŭn kơ ñu ngă atŏk prŏng blung prai. Kơ ñu khăp dŏ gah ngŏ ƀơi ƀơ̆ng huă, gah anăp amăng sang jơnum. Khăp kơ arăng kơkuh ƀơi jơlan. Khăp pơmư̆ arăng iâu Rôbi. Samơ̆ ƀing gih anăm brơi arăng iâu ƀing gih Rôbi ôh. Kơyua dah sa čô đôč nai ƀing gih. Hăng ƀing gih, ƀing gih jing adơi ayŏng soh. Hăng ƀing gih anăm iâu hlơi ƀơi lŏn tơnah anai ama ƀing gih. Kơyua sa čô đôč ama ƀing gih, Ama Adai. Ăt kơ tŭ tơlơi arăng iâu ƀing gih nai. Yua dah sa čô đôč nai ƀing gih, Pô Kristô. Hlơi prŏng hloh amăng ƀing gih, jing bĕ ding kơna ƀing gih. Pô yŏng đĭ ñu pô amra pơtrŭn, pô pơtrŭn ñu pô amra pơđĭ. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ tơmai tơyŏng kiăng khăp, jing hrơi anai ta pơhrăm hmư̆ laih, mă tran hră hiăp Matthêô anai. Ta trŭn wơ̆t drơi ta pô mă ană bơyan kơhmal anai. Đah ta mă Khua Yang Adai, hăng Yêsu Khua, ñu pŏk brơi kơ ta, kiăng pơmư̆ ta, kiăng kơ ta mă tiŏ tui ñu nanao. Ta iâu laĭ nanao kơ ñu. Jing ană ƀing ayŏng adơi ta, ñu lăng tui ta, ñu tiŏ tui ta nanao. Yua ta mă bơyan kơhmal anai, ta ư añ djŏp bruă kơnuă. Ta luă gŭ wơ̆t kơ Khua Yang. Khua Yang yơh ñu brơi kơ ta djŏp mơta kơnâo. Ih ayŏng adơi amai, kiăng iâu laĭ anŭn kơ ñu pŏk brơi tơlơi hơdip ta kiăng ăt iâu. Djŏp kơ ƀing ih mŭt tơlơi soh soh ta hơdip mơ̆ng lŏn tơnah anai. Anŭn ta kiăng wơ̆t pơ Ama Adai, wơ̆t pơ Yêsu Khua, đah ñu pơplih tơlơi hơdip ta, ayŏng adơi amai ta, ñu lăng tui ta hơdip ăt hơdip iâu. Kâo rơkâo bơni mơ̆n djŏp mơta kơnâo, mă bruă ngă, hăng ană tơlơi hơdip. Rơkâo bơni kơ Ama Adai, bơni kơ Khua Yang, brơi laih tơlơi hơdip ta, bơni kơ Ih, ơ nai. Amen.